أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يanga bishu na sigila no yanga sigili keme ani bisabani woronani injina san filana fana damna o sigili ko tani filana odido ka ben sibire shuma dumba kalu tile mugansu samba kelene keme nani ani bisabani kononto meme to kalu san kalu laba desamuru tile segi samba filana tani wolumla ni sigili nabi أنبياء لك لك خبره صلى الله عليه وسلم أنه يشير تسيق خبره أمو فنسيكو بسبن سبن عمو دل بشينا قال لنا سن فلانا يؤسيكو سيقنا لو سيرتكونا أتما لك فامو إيمان لما لك فكون نغيا كم من شغل إيمان كوفنا لاتكاني بيسيقين كونا كما بالتاليك في من سلاموكا كلك جمع حكي أنو كان لبين حكي بدر كليل دمنانينا وني على كرافة صلى الله عليه وسلم يعني كافر من وين لفنا برام مكان كنا ولفنا كله حكي وكله شيء حكي أنو كلا بين شويو ويكما فلان بيشينا كما فلان يكله ركنا كنسا ولا هلا وكرا كيشو منونا ويكما فلان ينا على سنة أمبارح تمام منني على كرا سيراكا جيجي ولا بدر ولا كما تمنا بلو سيجي تمنينا شو منا أي خبروا بلا جلي من كافو كافر سرني يروينا نمو حكين يكون نعم حكين لفا على كلا أمسكي أما اللافيا أي مغوب لك جينيك كل مكان قوفنا مغوب لك عينيك جومنا ويلين ولا جل كافو سيسا فويتي فلا كرا نيون كمبي فويتي نكلتي غا فرانشي بالي بكلك بافلان نيونشي جما كل فلان نيونشي فرماسيا بده بونه نيونشي kadaka kafiru yella bene ke ko suka wule kele kama wala be ko ka bolo ka se hakko hakke mawulu yoke silama minu fana do nu balaka na bolu mawulu ni kele jango ka fo be kele labenge wulu ko ni fana wulla de do kamire ka fo ko commerçant minu be nu tara minan tala shami fa ko kula sira da wulle ni aba ka se ko ka fo min barika lo silba chama tula ma bisaba ka se ma bin al mawulu de be ka jaba kulen kolosi jaba kulu flenche ajiyana kosebe kosebe nunun labena kabuli nunun kolman labe kabuli kere na chuluka o kele chinu ka fana kera ya ka jinyo wole wiye nya hakili di minge nyoma ka nyon famu minun ko kuma utemela mbolo sigitemelena otma bayka labenta ka fashishan kere de beke ga wallahu ghalibun ala amrihi ala ka koyi ala yare ka koyi ayre ka koyi ala le yagala wulba ya kada chigo min abakete jama kulu fulana ka kele bulu kera chigomi على كرا صلى الله عليه وسلم موكم سوا يعني تاني سوا ولتم معلوم في سلامونا موكم سوا لتاني سوا لانصاروا يمنوا ينو من نكوي ري وموكم فلا يعني ولم له وتم على مهاجروا من برا في مكان كان سيا في المدينة ألفوا مهاجروا وموكم يعني مقوره وتم على لانصاروا كم فلا ولم له مهاجروا كم يعني وره ولي بنا كم سوا أن تنسب مالك النبي صلى الله عليه وسلم. أيوة سلامو في نعم بيولو سلامو في نعم بيولو لا وليتم بيولو كافرو في نعم كم ولم لا وبكم سلامو تا ونجون تا وليتم بي سلامو في سو سبا وليتم بيولو سو سبا وبابو في نيونكرو بابو في نيونكرو مو سبا سبا شوكلي مو سبا سبا شوكلي وبتوكا يلين نيني جيجني وبابو في نيونكرو على كرا صلى الله عليه وسلم ونزبر المقدر المرسل دوبا ونقرا لا كافر في نعمك ملتم بي وان غفو سوك مدكم بي نونو سو سبا نونو سوك م وفما شاف لازم كل نيو تشني مو من يولا دي با فامو سلامو كما سبا نتان سبا تشي كما سبا نتان سبا كافرو تشي بكره ولا ما تشي بكره ني كما سبا كوم يا فوچو منا
olu fana labɛnnen bɛ nɛgɛjurukitigi minnu b'u cɛla n'olu lamɛn kɛlɛ minɛnw b'u bolo o mɔgɔ 100 b'a la silamɛw fɛ ɲaamɛ 70 kafiriw fɛ ɲaamɛ 170 silamɛw fɛ so 3 kafiriw fɛ so 100 ka da bɔ di cogo fana labɛnw o kɛra cogo minnu na ka fara nin kan o ye kafiriw senkɔrɔma simɛntiya u y'u jigi simɛntiya k'a fɔ u bɛna se silamɛw na nka ala ko kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'iznillah jamakulu cinin ka ca u ye jamakulu baw y'olu kɛɲɛ k'u yagalabo ka se u la ka da ala ka dɛmɛ kan silamɛw bɔtɔla nin na ka taa baduru yɔrɔ in na silamɛ denmusow silamɛw ye ɲɔgɔn kɔngɔmɔ bɔli na u ye ɲɔgɔn dan a kelen k'a fɔ k'a kɛra kɛlɛ a kɔrɔbalen a n'an cini fo dɔw sɔrɔlu ala kɛra y'olu yɛrɛ segi k'u ka segi ka taa so bari ka da kan ko u si ma se kɛlɛ hakɛ u ka dɔgɔya kɔsɔn ala kɛra y'u segi o mɔgɔ ninnu na Usamatu bin Zaid tun b'o la Rafi'u bin Khadij o tun b'a la Al-Bara'u bin Azib o fana tun b'a la mɔgɔ naani o Zaid bin Zahirin ani Zaid bin Arqama ani Zaid bin Sabitin ani Umar bin Abi Waqqas ala kɛra ninnu bɛ segi k'u si ma se kɛlɛ u ka se ka taa so nka Umar bin Abi Waqqas min ye Sa'd bin Abi Waqqas balimakɛ ale ka cogoya fɛ ale tun b'i dogo ala kɛra la a kana ye k'a fɔ a bɛna segi a bɛ to k'i sɔri jama cɛla a b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ hakɛ min na minnu segɛra olu ale ye hakɛ kelen ye ala kɛra ka n'ale segi o koyanɲɛ kama a tun bɛ sɔri mɔgɔw cɛla k'i dogo mun kosɔn ala kɛra ka n'a ye a tor'o de la a kɔrɔkɛ Sa'd bin Abi Waqqas o y'a ye k'o k'a ma a ko mun kɛra e b'i dogo mun na tan denmisɛnninw k'a ma ko akhafu an yaruddani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ko n bɛ siran ala kɛra kana n'an segi o de kama n bɛ dogo a siranna o min ye a ma taa ka dan bari ala kɛra y'a kanu k'a fɔ a b'a segi komi a y'a ɲɔgɔnnaw segi cogo min na o tuma min na ala kɛra k'a b'a segi denmisɛn in kasira fo ala kɛra yɛrɛ labana k'a makari minɛ ka sɔrɔ ka sira d'a ma k'a ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la kasi kama ala kɛra hinɛna la k'a makari minɛ ka da kan a ye kɛlɛ in diya ɲɛ jara cogo min na ala kɛra sira d'a ma k'ale ka taa nka ala y'a kɛ a tora kɛlɛ in na a ye seyidi suya sɔrɔ k'a sɔrɔ a si bɛ san 16 kɛlɛ in na muhajiru ka drapeau n'o ka jɔnjɔn ye o tun bɛ Seydina Ali bolo lansaru ta o tun bɛ Sa'd bin Abi Mu'adh bolo muhajiru ta bɛ Seydina Ali bolo lansaru ta o tun bɛ Sa'd bin Mu'adh o tun b'o bolo kafiri ninnu an y'a fɔ a ye maa 100 dɔw ko maa 100 ni 300 olu bɔra jɔnmusow fana b'u nɔfɛ dɔnkilidalaw b'u nɔfɛ u bɛ dunu fɔ u nɔfɛ u bɛ dɔnkili da u bɛ k'u su ka bila silamɛw na u bɛ kumakan jugu fɔ silamɛw k'u lagosi u bɛ cɛw dusu bɔ k'u kɛ kɛlɛ kan olu ka jɔnjɔn n'o ka drapeau ye o tun bɛ Sa'id bin Yazid o ka drapeau tun b'o bolo a don o Sa'id bin Yazid in o ye alimami Shafi'i fa 5nan de tun o de y'o ye kafiri ninnu na mɔgɔ damadɔ sɔrɔla ye olu de jɔra n'u ka dumuni ye a tɛmɛna sigi tɛmɛnen na k'a fɔ k'u ko don o don ɲaamɛ 9 walima ɲaamɛ 10 o ɲaamɛ ninnu bɔbɔw tun ye mɔgɔ minnu ye o tun ye mɔgɔ 12 ye don o don u bɛ ɲaamɛ ta kelen kelen bɛɛ bɛ ɲaamɛ 10 faga fɛntigiw tun don o mɔgɔ fɔlɔ tun ye Abu Jahali ye a mɔgɔ dɔ ye filanan tun ye Utbatu mɔgɔ sabanan tun ye Shaybatu a mɔgɔ naani tun ye Al-Abbas a mɔgɔ duurunan o ye Abul Bakhtari mɔgɔ wɔɔrɔnan ye Zam'atu mɔgɔ wolonwulanan ye Ubayyu mɔgɔ seginnan ye Nadr ibn al-Haris mɔgɔ kɔnɔntɔnnan ye Nubay mɔgɔ tannan ye Munabbih mɔgɔ tan ni kelennan ye Hakim bin Hizam mɔgɔ tan ni filanan o tun ye Umayyah bin Khalaf ni mɔgɔ tan ni fila in de jɔra ni kafiriw ka balo ye u ka dumuni ko ye don o don kelen kelen bɛ tun bɛ ɲaamɛ 10 faga don dɔ 9 ala ye ninnu ka cogoya lakali kɛlɛko in lakali yɔrɔ la a ko inna alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون أكون مؤمن كافر وبنك نفلو بان لفقاتي ليصدوا عن سبيل الله يلو كسك على كسرة وكسك وكم بكو دقيري كسرة ما يسك وكم به فسينفقونها وبنا لفقاتي وبنا أبوه وبنك بغان ننفع كوكا ورودي كوكا شكوكي ثم تكون عليهم حسرة وبلا تلاك تاكوكا نمسك لمن معلومتنا فنصر عن نفسكو ثم يغلبون وكيف وبوكا وبلا كان فنا معنا سيبكو لفنا ودود بكاري والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ومؤمنون كافر لو لا بان يكافوا وجين كتب لا تسمى دلا
وعلى دنكو كتابك القرآن كله أكو كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز قال يا علي أسبه كاكفين سوتني عليك علي على أنك كراو ولد بكينك وبكافر كن عليك الدين أبي سوتي وبافت متشامة يريدون ليطفئون الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون لا بين كرتا وتمشي ساكنك نكا لا بين ببانا نيون دودو بانا دangane usrola sisan sa usra badru kenaka usra ko shu jigina yoro minna uba forma al udwatul quswa ala kana kama wo jigina yoro minna al forma ko al udwatul dunya aywa idza antum bil udwatul dunya wa hum bil udwatul quswa wa rakbu asfala minkum ala ya fati qur'ana kono ala kana kama wo jigina yoro minna cence maro kundu mo sembe churu cencena bagon fanan toron bi churu cencena abi barake ya doni wujigina worola سيرو بيكو الحباب بن المنذر علينا أنا ألكرم صلى الله عليه وسلم كان ألكرم ينكا أكو أرأيت هذا المنزل أمنزلا أنزلكه الله أم هو الرأي والحرب والمكيدة أكو ألكرم إيه جينا يرو منني يتاسسا جيجي يرو على كوي إما يكا جيجي واتري حكي لني كلاني دبالي كيشو دا أتو إيجينا ألكرم صلى الله عليه وسلم أكو بل هو الرأي حكي لا دينو كلا دبالي دينو لكما لكم نجينا ما تشين قال كلام حباب قال كلام ورنا أكو يا رسول الله فإن هذا ليس بمنزل ينتجك ولا أما كان جينا كلا كوسا كون في أما كان جينا فنهض بالناس حتى نأتي أدنى ماء من القوم فننزله ثم نغير ما وراءه من القلوب ثم نبني عليه حوضا فنملوه ماء ثم نقاتل فنشرب ولا يشربون أقوال كلام لك ليش ودلو أتمنى أن أقوله أنا تاكا كده فوجي من كسر مغول أنا تاجي كجيتو بلا أنكوفه أتمنى يجيب بلا أنكوفه نانا لما هو سيجي ما بوصره أنا ربي يرو لا كونيو يود لا كجيكو كنو أما هو سيجي ما بوصره أم بيمي أم غفر كوفا أو أباصره أون دو يمين نوني جيشه أم بيجي موتجيمي ولا كشوي هو لكن صلى الله عليه وسلم أقول لقد أشرت بالرأي أقول يحكي لي ما أنجرني وما فصله فسمي الرأي أي حكي لهم فعلك رسول نعم أقول موقع جيرو من أقول له ترجعي وما يهوى وينتهو ولا سيبه وجلا كل زرائي كرر حكي لي منتجي رأي منتجي ويالي تغكوي وني بفهم من جانا كهوكم وملكين يمو شو إتيبنا حكي لي نما إتيبوا مو شورا لما إتيبا فلا مو حكم من لما بره حلم لين دي ألا تمسك على كرا جيرو من كداي أتميرو من أتمسك أكاد من دام أورونا أتمسك حكي لي ما يرد دامني حكي لي مسرقو حكي لي على كرا لك أسرع ما كلين قالي قال يا كانوا أكاميرا دوري مانتوما على كرا كوفي صلى الله عليه وسلم مو قالوا إني فهم كا يكبارك لله تنجا مارو دو مو سيمي ترو تنجا باو مترانا على أن الإسلام وديمقراطية الإنسان دوجي الإسلام وكشفه كوجيتا يا كسبه وكم من سرلولا سليو سرلا كولجو سرلا غوا ميتو من كان كولي فنا غونغون بدارا دو كولو فنا شيمينا bari si on tumi tora na chugo mina le bawa mi tora na chugo mina shanji na ka do kolo mi ka geleya chenchen sabatira mo sin sabatira ko o kara sawi kafiru be famin fe ule toro soroji na ko se baru lu ka do kolo tinero magamani a ko min narama yoro do mo bi chala ko tise ga jo akono bara se ka kaka wala suratul anfal ayan tan kilina على باب بدرك لكل كلا وقل ينزل عليكم من السماء ماء يطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام kwaye jiji ga aukan ka busan fe muku saka wasan yana salli tali ne kolin jana ba ko kasira so akashi talaka miraji gumi baula ko ta ka boye ka wudu su gun sawati ka hashin kuna sawati dokoro ka sai ka barake kujigine ni wati nasa wunala kana ukakonyo labe kajika kono kufa tumauti makalo obiseka jinsoro watu watikodo obiseka jiso uyo ke chugomena unala bara fulana ke kafaraoka o bara fulana unala kana bukudodla obuyo ba kuma ko arisho uyo jo alakra sallallahu alaihi wasallam ga jorajo chugomena ofleni la salu kan mo ba min be no sadu bul muazin lambi kalu taqulu faka min badr qaddam lana
سعد بن معاذ دين نافو على صلى الله عليه وسلم أكو ألا نبني لك عريشا تكون فيه ونعيد عندك ركائبك ثم نلقى عدونا فإن أظهرنا الله عليهم كان ذلك ما أحببنا وإن كانت الأخرى جلست على ركائبك ولحقت بمن وراءنا فقد تخلف عنك أقوام يا نبي الله ما نحن بأشد لك حبا منهم ولو ظنوا أنك تلقى حربا ما تخلفوا عنك فأثنى عليه النبي صلى الله عليه وسلم ودعا له. لأنصارك المغبى سعد بن معاذ ألد لك نفالك رأي أكو الأكرم صلى الله عليه وسلم أكو على نبني لك عريسا أنت بغض الديوة أنت بغض جوئي إيكا كوكو تكون فيه ونعيد إنك ركائبك إيكا يلنغ فيهم بشكا يلبغى منهم كم مدينة صرف أبولو فنالدابكو بغم لا إكرفه أتما ثم نلقى عدونا أتما بسرق عن جوكم بأمدو كللا فإن أظهر الله عليهم كان ذلك ما أحونا لا ينسي أولا أن يبكي أتما أولي كلاني ويالك باري وإن كانت الأخرى لا كلا دوري على ما أنكسر لا كلا كفكولو دي سرعونا أتما إيه على كلا جلست على ركائبك إبي يليك يلنغ فنزنغ بغندنون كام ولحقت بمن ورانا أن يبغى من تنكفه يبتول الفرلا أكبر فقد تخلف عنك أقوام الموضوع ترى كفه على كرابكم على كراب الموضوع ترى إكو يا نبي الله ما نحن بأشد لك حبا منهم أو انتيف أبرك تنقلوك إكنو تأون لك تنقلوك ما لا وفلا بيفكم أو بيفكم منا ولو ظنوا أنك تلقى حربا ما تخلف عنك نوتو فلاتو يا دونك فوكو إنا تفلا كيكيلي وكنت تكفي أبلا لو تالو كابنا كيكيلي una nimefemi kama utulo ila lamin kama kafa bila kekele huko tulo kama utala kofe utmandala na naketa anga ni baranu nunge dala ya sula apana nusala ya rafana utma ila yele ka baganka ila ta uluro la madina bari au imali au yakati mauluka ayin kuma kai ndefo ala kala yi sadu tan ko sebe ka do aukai sisa una rabu gunjo bunyo la arish uyajo min jaridi nakhl kamru bulu yodo dila ko ke buye kuma ambe bugu dila chugo milani cha kalawi fawni kalawi uyojo ala talil mushrifin ala sahad alqital uyojo tintin loka tintin be ni bazru kele bila ke kele minga tintin bu osanfe ibi to tintin ka njibe kele kele bela jelena abe koronfe baba sileke atumbe ku buimbe ala kala dona buin kono ali sayyidina abakar uye kamalin dama do talla saru kamalununa madna kawla ka huluka jo dalaka ala kira koloshi ulusen ka bokela uluka baraka ke ala kira koloshi sallallahu alaihi wasallam ala kira be bukin kono Abubakar riba no fe tamamal komi ta ala kira kum be kulubo kono abudo chuma na Abubakar ba no fe ni yoro kilina Abubakar fana de tumba no fe bukin kono be kamale na madota kuluka bukin koloshi ko ala kira koloshi Sa'd ibn Mu'adh kira o dumshin nu nyamoye koloshi kira nu nyamoye ayo alera na kampa mu jora kafaruluka ube ala kala kolosi abe bugu kono sisa ala kala be bugu kono ala Abubakar abe kamuke sisa abe ka jona jira ala abe dama kashike abe ka ala wule yedo wa yabtahil abe du'a ka abe dama kashike abe ka foko Allahumma hadhihi quraish qad atat bi khuyalaiha tuhawilu an tukazziba rasulak ala yama ko quraish fulunana unuka yadantiyanana unuka dante wala funana unuka kafire wana ubife kika kiranga lunteya utma Allahumma fa nasraka alladhi wa'atani utma ala illahi duka min tanya ka fi bindame aw la duka ni kotime Allahumma intu lika hadhihi al-isaba al-yawma la tawbatu ala niyeni jabakuni halaki be ninu sarabi kabba utma itibatu dukula ko kabilede mukabane bare no karo islam ya kubane ala kala duka duwa bunke aba bulu fla kurota dana anya shin be koroma ayito de la fois ka dankala mi ba kan o bora ka bunduma sai la kare dangala inta ka sege ala akana ka bla nona ka ala kira mi kijo sai ala kira mi kijo nayi abika faye ako hasbuka ya rasulullah hasbuka ya rasulullah akira ni bi bosa tutan alhahta ala rabbika iyadili gala imaka kuju ya nabi allah utman ba'da munasharatika rabbaka fa ya rasulullah ibika ima deli minke ibika nyinni min kafe atota nin wasara sala kira nin wasara inna allaha munjizul laka ma wa'at ala yafmi llahi lutayi
وأبي الله دون دفع سيلا وكر جوني بالك لا كوفي أبي كان يكما كان نوفو ومتول على كلا نجيون دوني ياتا خفق النبي خفق أجيون دوني أكون الرمي لك وجيون أكو أسيلا بكر ماكو أبشير يا أبا بكر أكو أبو بكر ماكو نسوجا أتاك نصر الله وألك الدمين الإمام هذا جبريل آخذ بعنان فرسه يقوده على سنايا النقي جبريل فلني كما هكا سود جرمنا أبلا لمسوين كلي غونغون كون نيبا لا بودي كون ولا سالك ربورا ككما سلامون في ka kele dusu do kono ko mira chaman di uma ka hakila chaman di uma abika fuyi sayufu zamuri jamu wa yuwalluna dubra sayufu zamuri jamu jamal mina kari jamal mina yagalabu bidase wa yuwalluna dubra wa binu qadi fana wa binu bulu bidase kata ko la kala tamara kele bina ke dubulu minga tamara dubulu nga doni abika bulu shishi dubulu yoroma aba fo hada masrawu fulani ne kar sabi san yoro indaya وهذا مصعب فلان غدا إن شاء الله إن كان صيف بس يروينا كافري فما مسكبات هو في سر بدر كلا لك لا بس يرجع ودو نبيسا يعني نبيسا إن شاء الله تعالى وكلناتي سنقول في نقول لا شسيرة على كلا بيأكبوين كنوا أبيك دوك أبا فدر يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم لكما يا حي يا قيوم كألا تقولا أتوجه ركب وسيفوده كفاري اسم العظم أن النبي قرآن يرسبا آت الكرسي يا حي يا قيوم أن وعنت الوجوه للحي القيوم أو يرسبا النبي قرآن كنو أن النبي لو كما هو على تقوى السامة تدل على كلا تنبين درون لفوقاتو كلين يرولا دقون على جي جمدون سغما سنقلو تلتان ولم لدو بارانا دمنا كليرير دمنا أولدو سغما دا دمنا سغما atara kunche ka bin salfa na wakati ma ga bara dam na femi o kara la kira bora folo ka salama o joku tli ku ka safo tli ku dakanye bara ndem na o de la folo ka furu fana be fangelin fe fana be ku tli o la be nyeshi le menyoma nyenge be bana kana o jele me ku nyeshi nyoma anga ta biri jiru ko fe anga ta kulu ko fe anga do manshin kono o te anjole be ka nyeshi nyoma ko tuma kare dam na chiwena o na la sigina tajrana o tuma kare dam na sa بدمنا شو منا نابت الله من شو منا لا سنة ما بامبلو سكينة تينا أم بدو كالا كوجانا حيرالا حكم الله بام بامبلو بشونا كفر بكم إن كانوا كم إن كون لكودوي ويسا كلام كلا دوبي أيوة في الوصول ميرا جود يوصل كوني على ولي كوكا على تقوفتي كا ولي تكا سليمان مكوفو كوي تلوني دي كوبرا بكم تلوني على تقولا ko ka fata duro ya latifu ki ka udama wole wani ma ka fata duro ya razaku ki tika fuyi wala ko ka farawo ka ko yitlunge de ya ko minni ibafu ya hayu ya kima ma ko barni bi ala wole ko fiki ma gode fo ka faraka ko fiki ma go fo ka faraka ko ta kabi ko me bi ka sigite kam go wole karsa itiga fenfo ko wuti famu kala do ka kuma siranima ngani kuma chene de kuma binne fanado bare yoro minna ulu ya ala jate ko mi halama don chugo ka he ko min nimi mago fo ala ya ta do kishi ko kunyini ala dun ko ya ala mukhainat la ajuna ma to fi sudur aywa fa min ba kono min to ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah min ba kono abi min bo ala ba bela jelen kalama ni e ya wole to yoro ni mina abado wole kunyimi kabni ma wole abado fo ki bila wole abado bila wole mago mina وتمنى يتقن فوق ما تكد ولي على مبلي وأسروا قولكم وجهروا به إنه عليم بذات الصدور ولي على نحن مدون كني كفي كي ما ود فوق أنت على تولو ني في الفنشاكم مبلي لبادي ني على الدنبلة ريركم ماني يودي أو على أجران على كنا أجران صلى الله عليه وسلم كم أبنا بدر كلا كنا نشوف من سيدنا علي بن عفان من السامة كهو كلا كلا عليه عليه ترى على كنا كابو كنا شيء سبا أشياء سبب أبتاس رقالة قرأتين بالدوما كابك هو يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم لا أزيد على ذلك أتفو فوق فروقا فو أتو فوق فروقا بقول دم دفو يعني أوكاكي على يا فلو قرآن كونو كالجانا كافو على بدعو أبو جابي كاسر مكو مفو دعو من يونس يا كلام كاتو جيكا كونو فو على كلا بافوكو دعو سانفتادو ko da wasu karbe ko mo wata ala wole la fo la ma jabe ala yo fo qur'ana ko ka duwawi fo ci go rafo an go lame
أكو وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أيوة عين دفو على فاستجبنا له فنجيناه من الغم. أي جابي همي من بالا يو همي جلين أيو ولك بوي دوين لا تنتو لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يوسف ما هو كومبو بكونو ama fo mbo jige kono ama fo nsinga ninda ma fo na fo ainin do winde fo ainin defo o ni nala ya ko kale ya kisi ka bo aka fema mago ndo da chugodi ala de ya don ka don amago femi ya bodo ayala wole tan ka tanu utman ni kilenya qur'ana kono ala fara ka badru kale do wina ba fo da ya hayu ya qayyum sayna lego ka ma fo ka fara o ka utman mo mbe ni ibi mo wole to ko sana to hala mbadoni o chido ni mi ko ikono ko nga alata wati suma okan alabe imma ko kalama kasri ma fenfo amta ma be kam fo ka fara kuma nga be suina o de ni